Reccho pire, hiye hiye hon sigon pire. Reccho pire emon ekkan jinis jar hono daru nei, morile te loge guri jaide. Reccho pire milero thai ar morodoro thai. Reccho pire manuchunor no lage guro, no lage buro, jalloi pai rijan. Hutto no san, jetta no san, pejenga no san, jedenga no san, jalloi pai rijan. Tobe mui mone goronge, jigune mok lobar age, olode nek lobar age, jigune monno jono loi olode sanda goron, e sigune bej rijanne. Karon je jidikki te manjore sidikki mone gore. Jigune reccho nek ba reccho mok pan, sigune jinghani tono din suk no pan. Reccho pire ek dagir olode bongsogoto age, arek dagir olode gai gai jonmaide. Reccho pire jar monot thebo, tar hono din monot suk no thebo. Ek dagiye ole hobak, bej hoj pele rijan de ai. Sale mui hombe, hoj pana judo ar rijana judo. Je milebo ta nekkore hoj pebo, te hono din rijene tocche no habebo. Ar je morotto ta mokkore hoj pebo, te hono din rijene no maribo, no pidibo, hol hojje no guribo. Marile, pidile, se songsarot hojje jele hono din suk santi no thai. Ek dagiye hon, hoj pele bile rijan. Accha, thik age, manilung. Te hoj pele hitte maron pidon sale? Hoj pele do maribar pidibar hoda noi. Hoj pele do bujana dorkar. Ar jigune jodo obode guri hoj pan, tara marana do uhule addogoi. Tara olode ekkan mono duk pure padayo hoda no hon. Je phul ninde bile se phul pinde. Je jiyan bej de no pare, te siyan bej agoj guri lagot pai. Gom bujuno nek mok padeyo baggo lage. Hoj pele nege moge hoda dora dojje guri thana. Je songsarot nitto hol hojje maramari obo, se songsarot hono din suk santi nei ar nijoro hub mono duk. Accha, mui buji no parong, rijanagan huttun eje, huttun jonmai? Rijebatte ole do je hono ekkan haron tha puribo ba thebo. Jemon, por pagolle ole magin, ta mokko ta nekkore rijei pare, ba ta nekko ta mokkore rijei pare. Karon por pagolle hokke te halloi pagol oi thik nei, sekke siyan ole rijei pare, siyan muiyo manong. Hintu ek dagi hono haron sarai rijande, siyan hi harone rijan mui siyan no bujong. Hojpana huttun eje? Bicchejottun. Jiyot bicchechan nei, siyot hojpanao nei. Ei hoda olode, jigune bicchej no jan, ei sigune rijande. Je nijore bicchej guri no pare, te ar harore bicchej guri no paribo. Manujo jibonot judi harap somoy ar bojong somoyan no edo, sale apon manjo bidire lugi theye por jinissan ar poro manjo bidire lugi theye apon jinissan honodin buji no parlong. Reccho pire bana nek mok ole noi, lange languni, jigune lang goron, tararo oi. Ekkan hoda jodo bodo guri monot rageba, jigune lang goro, toma boyfriend-o ba toma girlfriend-o jodi rijene tore torture gore, tare lole tui honodin suk no pebe. Ar je hoj pai, te honodin rijene tore torture no habebo, tore jem pai no habebo. Ar je hoj pai, te olode freedom dede. Haron tar monot ekkan aja thaide hi, bicchej thaide hi, te ar jikke odo sat, te more hoj pai. Se bicchejchan ragai henette, te olode no rijai, te olode tare freedom dede. Ar jigune freedom pene peyo, tigini sine guri uro, hojpana ar bicchejchan buji no paro, sale jodo bode guri dugot puriba.